Pemirsa, serangkaian karya agung ngusaba di Pura Kahyangan Jagat Luhur Sri Rama Sedana di Desa Jatiluwih Penebel Tabanan, Jero Mangku Desa Adat Bengkel Anyar, Desa Sangketan, dan Majelis Desa Adat Kecamatan Penebel Kabupaten Tabanan melaksanakan atur piuning. Upacara bertujuan untuk memohon kelancaran serta keselamatan selama berjalannya Puja Wali. Upacara atur piuning bertempat di Pura Kahyangan Jagat Luhur Sri Rama Sedana di Desa Pakraman Jatiluwih, Desa Jatiluwih, Kecamatan Penebel, Kabupaten Tabanan, pada Buda Wage Menail 25 Oktober 2023 yang dilaksanakan oleh Jero Mangku Desa Adat Bengkel Anyar, Desa Sangketan, Majelis Desa Adat Kecamatan Penebel, Kabupaten Tabanan. Sebanyak 72 desa adat yang akan ngayah selama Puja Wali berlangsung. Jero Pengenter Kahyangan Jagat Bali Pura Luhur Sri Rambut Sedana I Nengah Sutama mengatakan, Puja Wali Ngusaba Agung Ayah Sri Rambut Sedana akan dilaksanakan pada hari Buda Wage Klawu tanggal 29 November 2023. Dilanjutkan dengan nyejer penangkilan pada hari Wraspati Kliwon sampai Buda Kliwon Sinta, 30 November 2023 sampai 19 Desember 2023. Penangkilan dan pemelayagan Ida Betara Munggah Mesinep dilakukan pada Buda Kliwon Sinta 20 November 2023. Kawitin upacara pakeling jagi pacang nyambut karya agung ngusaba Sri Rambut Sedana. Riantukan karya puniki sampun mamargi kirang langkung 100 aban sane sampun lintang, wenten kapanggihin wenten iriki Lila Kita Pangeling-eling duk warsa 1029 kamargiang upacara nyegjeg Sri Rambut Sedana. Malantur ring taun puniki warsa 2023 malih patut kamargiang karyan Ida Betara sane kasinangguh karya agung ngusaba Sri Rambut Sedana. Semalingnyane ring rahinane mangkin sampun kamargiang upakara pakeling iriki jagi pacang nyambut karyan Ida Betara ngalantur ring rahina Buda Cemeng Klawu, tepatnyane tanggal 29 November, warsa 2023 puniki puncak acara karya agung ngusaba Sri Rambut Sedana. Selanturnyane indik edan upacara pamargin Puja Wali Agung puniki jagi kasineb ring Buda Kliwon Sinta sane jagi rauh. Majeng ring para permas prasayang pratiti bakti sane dahat api titiang, dumadak-dumadik sami kenak rahayu rahajeng sidaning don raris prasida maktiang Puja Wali sane jagi pacang margi taler sueca Ida micang panugrahan kasidian manut sakadi prakerti para atiti bakti sami. Pihaknya berharap agar seluruh elemen masyarakat Bali, khususnya di Kabupaten Tabanan, agar datang melaksanakan persembahyangan pada Puja Wali Ngusaba Ayah Sri Rambut Sedana untuk memohon keselamatan, kemakmuran, dan kesucian jagat Bali. Bunga Widrayani, Bali TV.